Así que hoy nos lo vamos a pasar muy bien. ¿Sabéis a qué nos hemos encontrado? Nos hemos encontrado una ardilla. Silencio, porque si no se va a asustar. Ahora en invierno es súper bueno montar en esquís. Mira. En Rusia, cuando es invierno, en educación física vamos a hacer esquí. Porque claro, en verano no hay nieve. ¿Qué otras cosas se puede hacer en el bosque? Por ejemplo, podemos montar unos toboganes de nieve. O montar en un cuatriciclo. O montar en un caballo. Пока. Пока, Nicole. Y ahora mismo nosotros vamos a montar en un plátano. Un plátano. Sí. Vamos a montar. Bueno, pues se ha terminado nuestro día en el bosque y ahora vamos a ir a casa.